Ырӑ вӑхӑт пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче пирӗн патшалӑх уявӗ, Республика кунне паллӑ тӑватпӑр. Паллах, хатӗрленӳ тапхӑрӗ хӗрсе пырать, вӑл вӗҫленнипе пӗрех ӗнтӗ. Шупашкар хулинчи тата ытти тӑрӑхри вырӑнсем, лапамсем хӑнасене тата уява хутшӑнакансене кӗтсе илме хатӗр тесен те тӗрӗс пулать. Ҫак уявра ӗҫлӗ самантсем те чылай пулӗҫ, тӗрлӗ тӗлпулусем, тӗрлӗ регионтан килнӗ, килсе кӑтартнӑ куравсем пулӗҫ. Унсӑр пуҫне, паллах, культура мероприятийӗсем те, культура ӗҫ-пуҫӗ питӗ пысӑк пулать яланхиллех. Республика кунӗнче культура ӗҫ-пуҫӗ мӗнле пулса иртни ҫинчен калаҫма паян эпир хамӑр студие Чӑваш Республикин культура министерствин пай пуҫлӑхне Инна Ильинична Ильинана чӗнтӗмӗр. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ырӑ вӑхӑт пурне те. Инна Ильинична, яланхиллех ӗнтӗ пирӗн палӑртнӑ фестивальсем пулса иртеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем Шупашкарсӑр пуҫне пӗлетпӗр Красноармейски районӗнче тата Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче те пулӗҫ. Тата та ҫакна илтнӗччӗ, кӑҫал ҫак культура программин анлӑ программӑн пысӑк пайӗ Шупашкарта мар, ытти районсенче пулать тесе. Ҫакӑн пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартсамӑр. Ҫапла. Пирӗн республикӑра Раҫҫей ҫӑлкуҫсен фестивалӗ нумай ҫул иртет. Кӑҫал вӑл 26-мӗш ҫул иртмелле. Анчах та эпир сӳтсе яврӑмӑр та шутларӑмӑр, хулана, Шупашкара пурте килсе кураймаҫҫӗ вӗт. Ялсенче халь питӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Утӑ ҫулаҫҫӗ, тата ытти ял ӗҫӗсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та тухса курма пурин те май ҫук. Ҫавӑнпа та эпир вӗсем патне хамӑр каяс терӗмӗр. Ҫак килнӗ хӑнасене илсе каятпӑр районсене, пӗчӗк ялсене, хуласене. Вара унта вӗсем пырса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Районсем пурте хутшӑнаҫҫӗ ҫакӑн пек ӗҫре. Сӗнтӗрвӑрри те, Канаш районӗ, Вӑрмар районӗ, Куславкка тата ытти районсем те. Ҫавӑнпа та халӑхӑн Шупашкара килмесӗр Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивалӗн пултарулӑхӗпе курса, тӗл пулса калаҫма май пур. Енчен те Шупашкар хулин тӗп урамӗсемпе утса пыратчӗҫ унта пиншер халӑх, тӗрлӗ наци тумӗсемпе тӗрлӗ регионтан килнӗ хӑнасем, артистсем, сӑмах май каласан, миҫе регионтан кӑҫал килеҫҫӗ вӗсем? Кӑҫал пирӗн регионсем питӗ нумай. Мӗншӗн ҫак фестиваль вӑл пирӗн питӗ илӗртет. Пирӗн патне килме юратаҫҫӗ ытти регионсенчен. Калас пулать, хамӑн мухтанас та килет, мӗншӗн тесен эпир чӑвашсем чӑнах та вӗсене питӗ лайӑх кӗтсе илетпӗр. Тараватлӑ яланах вӗсем пирӗн патне килсе ҫӳреме юратаҫҫӗ. Вӗсем урамсем тӑрӑх утмаҫҫӗ, тӗп лапамра хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн тӗп лапамра халь питӗ нумай вӗсем валли туса хунӑ сцени те пур, тата ытти унти скверсенче тоже сценӑсем лартнӑ. Ҫавӑнта пырса курма пулать. Тӗп лапам тесе эпир кӑлармӑш Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме. Ҫапла, тӗрӗс, Хӗрлӗ лапама калатпӑр эпир. Унсӑрӑн пуҫсӑр хулара пирӗн тата ытти лапамсем ӗҫлеҫҫӗ, ытти тӗрлӗрен сценӑсем каласа хӑварас пулать. Салют культура керменӗ умӗнче пирӗн яланхи пекех пулать питӗ пысӑк уяв. Пулать питӗ пысӑк уяв Лакреев вӑрманӗнче пулать. Андриян Григорьевич Николаев ячӗллӗ паркра пулать. Тата пулать ҫурт, сӳтӳ-илӳ ҫурчӗ, овус, ҫавӑн пек ҫурт, суту Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Да, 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 ҫавӑнта пур. Унта пырса курма пулать. Ҫавӑнпа та Хӗрлӗ лапамра кӑна мар, ҫак сценӑсем ҫинче тоже пирӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсен фестиваль конкурсне курма пулать. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль пирки пӗлтӗмӗр тата унсӑр пуҫне тахҫанах ӗнтӗ вӑл чӑвашсен чаплӑ ӗҫ-пуҫӗ пирӗн Шупашкарта республика кунӗнче пулса иртекен Раҫҫейри ал ӑстисен конкурсӗ фестивалӗ. Кӑҫал унта камсем килме кӑмӑл тунӑ, ӑҫта тата мӗнпе тӗлӗнтерӗҫ-ши вӗсем? Раҫҫей ал ӑстисен конкурсне эпир кӑҫал Сӗнтӗрвӑрри районне илсе каятпӑр. Унта Атӑл хӗрринче ҫак пирӗн конкурс пулса иртмелле. Ку ҫӗнӗлӗх пӗрмӗш ҫул пулать. Мӗншӗн тесен ытти ҫулсем яланах эпир ӑна Шупашкарта ирттернӗ. Вара хальхинче Шупашкар ҫыннисем ӑна курмасӑрах юлӗҫ-ши? Кураҫҫӗ, мӗншӗн тесен Сӗнтӗрвӑрринче вӗсем пулаҫҫӗ июнӗн 23-мӗшӗнче. Июнӗн 24-мӗшӗнче вӗсем пулаҫҫӗ Шупашкарта Хӗрлӗ лапамра пулаҫҫӗ. Вара вӗсем патне пырса калаҫса, вӗсен пултарулӑхӗпе паллашса, вӗсен тата мӗн тунисене сутӑн илме те пулать. 24-мӗшӗнче вӗсем пулаҫҫӗ Хӗрлӗ лапамра. Паллах ӗнтӗ, республика кунӗн чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫӗ тесе каламалла пуль, вӑл пӗтӗм чӑвашсен Акатуя. Кӑҫал та вӑл Шупашкар хулинче иртет. Унта камсем килӗҫ, хӑҫан пулать вӑл тата унта пырса курас текенсен хӑш вӑхӑта ҫитмелле унта? Ку уяв пулать кӑҫал пирӗн июнӗн 23-мӗшӗнче. Вӑл ҫӗнӗлӗх тесе калатпӑр. Мӗншӗн тесен кӑҫал выходной пулать, канмалли кун пулать. Канмалли кун пулать июнӗн 23-мӗшӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уява эпир июнь 23-мӗшӗнче ирттерме палӑртрӑмӑр. 12 сехетре пуҫланать ку уяв Хӗрлӗ лапамра. Килес хӑнасем питӗ нумай. 33 регионтан паянхи кун палӑртнӑ. Анчах та килес текенсем паянхи кун та пур, шӑнкӑравлаҫҫӗ, килме юрать теҫҫӗ. Конечно, эпир, паллах, пурне те йышӑнма тӑрӑшатпӑр. Никама та тӗртсе ямастпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн пысӑк уяв. Чӑвашсем ытларах килсе пирӗн республикӑна ҫак уява пирӗнпе пӗрле палӑртасшӑн. Вӑл та, паллах, регионсенчен кӑна мар, пирӗн хамӑрӑн кашни районпа хуларан тенӗ пекех хутшӑнаҫҫӗ унта пирӗн халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем Акатуйра. Ҫапла, районсенчен халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитеҫҫӗ. Вӗсем июнӗн 23-мӗшӗнче те пулаҫҫӗ Хӗрлӗ лапамра, июнӗн 24-мӗшӗнче те пулаҫҫӗ. Вӗсем Акатуй уявӗнче те хутшӑнаҫҫӗ тата ятарлӑ уяв пулать. Районсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартакан ятарлӑ уяв пулать. Вӑл пулать Июнӗн 24-мӗшӗнче 12 сехетре пуҫланать Хӗрлӗ лапамра. Тата каласа хӑварас килет ман ҫакӑн ҫинчен. Пирӗн республикӑра вӗт-ха эстрада ҫак питӗ анлӑ сарӑлнӑ, пирӗн артистсем нумай. Яланах пире калаҫҫӗ, пирӗн халӑха хамӑрӑн пултарулӑха кӑтартас килет теҫҫӗ. Концертсем нумай пулсассӑн та пурте кайса ҫӳреймеҫҫӗ вӗт-ха. Ҫавӑнпа эпир кӑҫал Хӗрлӗ лапамра июнӗн 23-мӗшӗнче 18 сехетре питӗ пысӑк уяв ирттерме шутлатпӑр, концерт тетпӗр. Вӑл пулать 22 сехетчен. Тӳлевсӗр концерт. Тӳлевсӗр концерт. Курса Уҫӑ сывлӑшра. Ҫапла, ҫапла. Ильинична, енчен те эстрада юрӑҫисем пирки калаҫма пулсан, яланхиллех пирӗн республика кунӗнче Раҫҫей шайӗнчи ҫӑлтӑр тесе каламалли вӗсене, ну, паллӑ юрӑҫсем, паллӑ эстрада юрӑҫисем килекенччӗ. Кӑҫал вӗсене йыхравланӑ е мехел ҫитереймен? Йыхравланӑ, калас пулать, пирӗн ҫам пек ятарлӑ хӑнасем пур. Мускав хулинчен килет Александр Айвазов, питӗ интереслӗ артист. Унӑн концертне курма пулать 24-мӗш числора. Пӗр 20 сехетсем тӗлне тейӗпӗр ӗнтӗ. Тата унсӑр пуҫсӑр пур пирӗн тепӗр коллектив, ярмарка тетпӗр. Питӗ интереслӗ коллектив. Питӗр хулинченччӗ пулас. Питӗр хулинченччӗ, тӗрӗс. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ 23-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑрринче, 24-мӗшӗнче вара Хӗрлӗ лапамра вӗсене курма пулать. Тата каласа хӑварас пулать, вӗсем ятарлӑ юрӑ ҫыраҫҫӗ пирӗн республика ҫинчен. Ҫав юрӑ пӗрремӗш хут Хӗрлӗ лапамра халӑха юрласа параҫҫӗ вӗсем. Чӑвашла-ши, вырӑсла-ши юрри? Халь калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесен вӗсем юррине кунта, Шупашкарта ҫыраҫҫӗ. Паян-ыран хатӗрлесе ҫитереҫҫӗ те ӗнтӗ вара юрласа параҫҫӗ. Япӑх пулмалла мар тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен ку питӗ лайӑх, йӗркеллӗ, ҫӳллӗ шайри коллектив. Паллах, эпир ҫак саманта кӗтетпӗр. Ку вӑл хальлӗхе пирӗн куракансемшӗн вӑрттӑнлӑх пултӑр. Уяв ҫитсен унӑн уҫҫине курӑпӑр. Тата тепӗр питӗ интереслӗ хӑйне евӗрлӗ самант – ачасен пултарулӑхне кӑтартасси. Пӗлетпӗр, республика кунне хатӗрленнӗ май яланхиллех ирттерекенччӗ ачасен Акатуйӗ, вӑл Шупашкарти Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркӗнче пулаканччӗ яланах. Унсӑр пуҫне тата пӗлетпӗр, пӗлтӗр йӗркелесе ятӑмӑр эпир питӗ пысӑк сумлӑ хор. Ачасен пысӑк ушкӑнӗ пине яхӑн ача харӑс тӑрса шӑратаҫҫӗ вӗсем чӑвашла тата вырӑсла юрӑсем. Кӑҫал вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ ӑҫта кӑтартӗҫ. Чӑнах та кӑҫал пирӗн ҫак ача-пӑчасене хорӗ хӑйсен пултарулӑхне кӑтартать. Каласа хӑварас килет. Пӗлтӗр пирӗн республикӑра пулнӑ ытти регионсенчен килнӗ ачасемпе йӗркеленӗ хор. Раҫҫей хорӗ. Пӗлтӗр пулнӑ пирӗн республикӑра 32 регионтан. Вӗсен шутӗнче чӑнах та пулнӑ Чӑваш Республикӑри ачасем. А кӑҫал пирӗн ҫак хорта пулаҫҫӗ пирӗн республикӑри ачасем кӑна. Пин ача. Вӗсем ятарлӑ уйӑрса илнӗ ачасем. ачасем, юрлама юратакансем, юрлама пултаракан ачасем. Хальхи вӑхӑтра ҫак ачасем ҫак уява питӗ пысӑк уява хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем халь лагерьте пурӑнаҫҫӗ, ятарлӑ лагерьте. Кашни кун репетировать тӑваҫҫӗ. Эпир унта тухса ҫӳресе вӗсемпе ҫак юрӑсене репетировать туса хатӗрленетпӗр. Унсӑр пуҫсӑр шкулти лагерьсенче вӗсем хӑйсен ҫак репетицисене ирттереҫҫӗ. Вара 24-мӗшӗнче Хӗрлӗ лапамра 17 сехетре ҫак пирӗн Чӑваш Республикин ачасен хорне курма пулать. Ачасем юрлани тата паха. Ҫавӑнпа та пурне те чӗнетпӗр 17 сехетре Хӗрлӗ лапамра. Пысӑк ушкӑнсемсӗр пуҫне республика кунне хӑйне евӗрлӗ уйрӑм ӑстасем те килеҫҫӗ, ӳнерҫӗсем те килеҫҫӗ. Илтнӗччӗ Питӗр хулинчен питӗ паллӑ ӳнерҫӗ Шупашкара килсе хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать тесе. Кам пирки сӑмах пырать тата ӑҫта тӗл пулма пулать унпа? Чӑнах та, Чӑваш наци музейӗнче июнӗн 24-мӗшӗнче 16 сехетре питӗ пысӑк курав уҫӑлать. Ку куравра курма пулать чӑваш халӑх тумтирӗсене кӑна мар, вырӑс халӑхӑн тумтирӗсене тата тӗрленисене, тӗрӗсене питӗ пысӑк курав илсе килеҫҫӗ вӗсем Питӗртен. Кунта пӗр ӳнерҫӗ кӑна мар, питӗ нумай ӳнерҫӗ килсе ҫитет ҫак Питӗрти музейӑн директорӗ Владимир Моисеевич Грусман. Вӑл нумай ҫул ҫак музее ертсе пырать. Калас пулать, вӑл хальхи пирӗн Шупашкара, пирӗн Чӑваш Республикине килсе курман. Эпир ӑна чӗнтӗмӗр, хирӗҫ пулмарӗ. Ҫавӑнпа пирӗн Чӑваш Республикине килсе ҫак курава вӑл ертсе пырса, уҫса халӑха кӑтартма май туса паратпӑр эпир. Тавтапуҫ, Инна Ильинична. Паян эпир хамӑр тӗлпулура ытларах калаҫрӑмӑр ӗнтӗ республика кунӗнче пулса иртекен культура ӗҫ-пуҫӗ пирки. Унсӑр пуҫне аса илтерсе хӑварар хамӑр телекуравҫӑсене. Паллах, ӗҫлӗ тӗлпулусем те чылай пулаҫҫӗ. Ҫав шутра регионсен хушшинче ҫулсерен пулса иртекен пысӑк курав та вӑл кӑҫал хӑйӗн вырӑнне улӑштарчӗ. Вӑл та кӑҫал Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре пулать. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, икӗ кун пире савӑнтарӗ пӗлӗте, тӳпене йӑлтӑр-ялтӑр ҫутӑсемпе Шупашкарта иртекен ҫулсерен иртекен фейерверк фестивалӗ. Унта кӑҫал пилӗк ушкӑн, чаплӑ ушкӑн хутшӑнма палӑртнӑ. Ҫав шутра Раҫҫейри тӑватӑ ушкӑн тата Казахстан Республикинчен килекен хӑнасем. Эпир вара хамӑр енчен ҫак ӗҫ-пуҫа, ҫак уяв саманчӗсене пырса курма пурне те йыхравлатпӑр. Анчах та енчен те такамӑн май килмесен вара эсир пирӗн наци телекуравне пӑхма пултаратӑр. Тӗп ӗҫ-пуҫа эпир хамӑрӑн тӳрӗ эфирсенче сире кӑтартса тӑма шантаратпӑрах. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр, тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.